Morning guys, nok jotono haino lamsogo ani vlog o. Hingke tabuk ang phumaini lemo chai tongo betna. Yang thali kainwi najak, o thali kwdwkmani se. Hayang nala hahi chai paisinai. Chagra do tabuk. Yang chwrai hingke thui si tongkho. Boni naitak bono mwkhang rok hui rok baiwi yakung yak rok hui rok bai hata hingke. Aram nangjak thui tongha. Mwlwi ma si. Gorok guruk kwrwi khe. Bukung kotorma khe. Thui tong teo. Sijak jaliya. Tei tini ani mui omo hwnkhe tei masa tomsa chini biyang se kwmai phai ha hwnkhe ba omono nai charwk ma chao hinwi ruk phai tong bai ha hwnkhe ba tei masa to biyang se kwmai phai ha. Tabuk ni ani parcel narwk paio he. Oro nok tola oro phaikha hwnkhe ba. Tabuk no khulogwi nai packet rok oro lama khibi kwrwng thang paina. Mobile cover si. Bazar rogo thangwi mobile rok paimaliya ba. Aboi bazar rogo thangwi cover rok no swnamliya ba. Order khaimani. Bai kwbangma nabaijak omo hai. Teiphano dam kom hinna mankha. 240 taka se hinkhe ba. Situtwi si kana nira. Situtwi si hai wngbai. Ang masa ya situtwi si ani bwskang phai si. Topa topa chalai tongo chakrak rok. Bohok sabai ba ang le siya si. Noba tifa chalai si ko. Sakla kholwi nai phaio. Baba no khagwi rwdi, khagwi rwdi hinwi hwnjak, hwnwi baba khagwi rwliya ta, ulo khe ang samung sukjaknai si hinwi baba tei tini khagwi rwliya bo si kholwi nai si hai wng tonglai. Kaga salo, kaga salo songmani. Phan nangya kisa pit kir kisa prak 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 kumurma. Aphuru o tere din da aphuru ang khakmani se kumurma se ta tei se mun tongmai kha. Nokho tisa da sitiya kong khwtwi se mono ma tong sibo. Ani baba khe thujak. O baba. Oi baba bisa. Mwkhwi ma chaliyo thaiplok moso. Baba bisa. Sidi ya tha sumutri thangjak. Chwng no kotor thangma khe singa samsuk. Thangkha ang samsuk. Nono nugo. Hakhe ma thangsina. Baba tabuk takhum paitwi phaimani se nono ma phunukgranai, olei naibigradi. Omo se morok langma haliya, omo se 700 taka pho. Chwla ta takhum chwlani bang dam wngkha hinwi sao. Chini oro rogo takhum tongphuru rogo ba chwla phang thung bwrwi phang thung 500 taka sa se maya ka, 400, 400 rok khe se ma phalo. Le buini oro ma pai phuru khe morok ma khe ma pai langkha ka. Burasa samung roni hinwi ma paimani le. Tabuk no ani bwsai Tepania o thang phaio ta, Tepania hospital o. O chwraini birth certificate rok khlaiyani hinwi kagoj joma rwio ta. Hinkhe le omo boni bata pampers kwbangma paitwi phaimani. Hinkhe nokno phunukgranw. Tei pampers. Salo si packet thaisa thaisa se nango, tei school rok lai maya. Horo pampers thurokya khe thukhe bo, bobo kosto nije bo sasti khe ma bachao hinkhe ba tekto wngmani si pampers kwcharo ulo omo khe bithi ta Himalaya ni Shatavari omono ang chao ta. Ani bata mo khe bithi. Bazar thangma si totoi bai sapan rok pai rohorjago tete. Sapan rok pai rohorjago. Chocolate. Omo hai chocolate de chai pailang tei kaisa. Ha? Chocolate. Tamo bo kaisa na kaisa free hai de. Hinkhe tamo bo kaisa kotor kaisa bwsa. Oh. Omo khe bwsa? Omo khe? Oh. Oh, ulo kotorma theja. Nukya. 25, 25 ta kebo. Oro dam tong la nukya. 10 taka. Naibagradi takpa se thwi tongkho. Sari singwi tongha Sonja ta. Sonja ni puja rok se roi tongbai su oro chini nogo mondir o. Khwnai di tongbai teng te teng teng he. Baba basa se tak thute langkha. Horo hinkhe doi bachaya singwi naido. Agoi doi thuya singwi naido. Hai. Omo wng tongo nai. Sisawi. Kosto roi tongo nai. Ih, ta mwkhang kosom ma rok wng. Saswk saswk khe se mwkhang sak sarwi nao. O baba. Naidi suit rok kanwi rw ha ang bono. Omo boni set ni suit chingya bai kanwi rw ha, omo se suit kisa kotor kok wngkha ba. Kanwi rw ha ta. Yang bo tabuk parcel nai phaio. Chini yang Flipkart parcel hinkhe sarwi sarwi mang se wngkha mwnagwi, okhni mwnagwi 6ta rok 7ta rok omo hai mang se rw phaio. Tani hwnmale buini yang parcel rwma rwma chini para o se buini sa last o parcel rw pho hinkhe ba boni pore kakra bono rwi pho. Naibaidi twma bo tang bo order khaimani. Dori, dori, dori. Yang kisa kisa wngjakmani. Saswgwi tonglangkha. Ei. Mwnang lama saliya ka, yang baba. Mokol klik klik wngwi tongtio baba. Mwktwrwi dorong jalangmani. Current thangjak si do, omo hinkhe current chwngwi tongo hai phano aswk pohor wngya ta, o current thang phano haino hai light chwngwi tongnai ja tongya diba, ebo se hinkhe ba aswk light pohor kwrwi ta. O papa, papa, chi, o papa, basi de, o papa, ta thusi ta se, papa. Khi kuprui wngwi slai rwjak male koro thwi tong phi sio. Chi. Papa, bisa. Oh, mama, mama. Tama rok wngbo. Papa. Oh, papa. Thudi, thudi, thudi.